Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja óilde 14 tarík Epril 2026. Onorar muúntu Arkanor zobinor bútore de ekkán perecanir hóbor loiyaré, Mongdur uttore Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun de asé, Mog bái ókkolore de asé, hámla gorí aró de asé, hótom goijjé hoódde inor kessú hóbor loiyaré. Toi ar Bangladecóttun de asé, Rohingya koum edde Bangladecór estániyo manúic ókkol mili baade Malaysia bolla kucíc goijjé de. Nozon manúic ziín baiccé de asé, tarare de asé, daktarhánar mazé bótti goijjé hoódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé, foila cúrur mazé de asé, Busidongor mazé de asé, Mog bái ókkolor torfóttun Musolman ókkolor góre góre fara fara zai baade elan goijjé de, rasta bañdíbolla bóliyaré, Mog bái ókkolor torfóttun gañt ókkol goríbolla bóliyaré de asé, Musolman ókkolore de asé, order ókkol goijjé hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé, Busidongor mazé de asé, ziín Musolman ókkol bocobac gorédde asé, tarare de asé, Mog bái ókkolor torfóttun dhalor dóilla gorí aró de asé, estemal gorér bóliyaré, Arkanor zobinor bútottun de asé, perecani ocántir sáñte zahér gorédde dehá zar. Toi aró de asé, ziín 2024 óite 25 mazé mozlum Rohingya koum asé, tarare de asé, zai zulum ottasar gorí baade, tarar fuain maa boinindóre de asé, cóhid gorí félai baade, Mog bái ókkolor torfóttun de asé, dhoilla dhoilla decór mazé de asé, hijrot gorá bái hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé, ehónor thaimor mazé ziín Busidongor mazé Mog bái ókkolor torfóttun zai zulum ottasar gorédde asé, Musolman ókkolore dórmore forók gorí baade. Toi hátolla bóliyaré Arkanor zobinor bútottun Musolman ókkole hoódde, ziín Mog bái ókkol asé, tará de asé Arkanor zobinor mazé Musolman ókkolore aij foijjonto dórmore forók gorí baade zulum goríbolla kucíc gorér. Kessú manúic ókkolore Rohingya koum ziín oinno decót bocobac gorédde asé, ar fura duniyare de asé sóhi mesej dibolla bóliyaré kucíc gorér hoódde dehá zar. Ziín niki Mog bái ókkolor torfóttun Arkanor zobinor mazé de asé dórmore forók gorí baade zulum gorér. Kessú Rohingya koumore de asé Mog bái ókkolor midiyar mazé aní baade, sosiyal midiyar mazé aní baade fura duniyare de asé gom cíkar goríbolla bóliyaré Arkanor zobinor mazé Mog bái ókkolor torfóttun cántir sáñte, azadир sáñte rakí héen goiyaré de asé fura duniyare hoibolla bóliyaré kucíc gorér hoódde dehá zar. Toi hás gorí ziín Busidongor thaunor mazé Musolman ókkol bocobac gorédde asé, tarare Mog bái ókkolor torfóttun dhahai dhahai loi zai baade de asé ham horos ókkol gorá hoódde dehá zar. Toi aró de asé rasta bañdédde, héçe de asé sáda Musolman ókkolore de asé loi zai loi zaiyaré de asé ham gorá der, honó de asé thiañ foicá no der, Mog bái ókkolor torfóttun zai zulum endilla gorí lamba thaim foijjonto de asé gorí aiyér héen hoiyaré Arkanor zobinor bútottun perecani ocántir sáñte zahér gorédde dehá zar. Toi aró de asé Mongdur uttore ziín niki Rohingya koumor ziín freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army asé, tará loiyaré de asé Mog bái ókkol loiyaré de asé zobordos goríyaré larái óiye buli hoiyaré de asé kessú sáñti báindor torfóttun hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé onora fottí zone zano lamba thaim foijjonto Arkanor zobinor mazé ziín Rohingya koumor freedom fighter ókkol asé, ziín niki Rohingya koumor bahádur nojuwan ókkol asé, tarár torfóttun mozlum koumor hókolla Arkanor zobinor mazé beca beci mehénnot kucíc gorér. Toi hás gorí de asé bekkúne de asé Allar hañsé dua goríba. Ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé ziín mujahidin ókkol kaim asé, fura mozlum Rohingya koumor hókolla bóliyaré, azadilla bóliyaré, tarare de asé ducmon ókkolor, kafer ókkolor mukabelattún Allah pake zitiyaré raké fán. Toi beca beci añára Rohingya koumor bútore zedún niki Musolman ókkol asé, bekkúnore de asé Allar hañsé duar aroz goijjé. Onora farodde óile ziín sóiyi sóiyi gorí fura Rohingya koumor hókolla, 40 lak Rohingya koumor azadilla ziín mehénnot gorédde asé, taralla dua goríyum. Toi hás gorí de asé ziín Mongdur uttore de asé din bodin maramari larái ónor dormiyanor mazé beca beci de asé yiántun lamba thaim foijjonto Mog bái ókkol din bodin jahannamor mazé zat asé. Toi hás gorí de asé onora fottí zone zanor, nizor biçi fuaindor cúk cántiré no saiyaré, maa bafor cúk cántiré no saiyaré, cúde Arkanor zobinor mazé Islamoré kaim goríbolla Rohingya mozlum maa boinindóre de asé rape goijjíl de, masum ókkolore de asé cóhid gorí felail de, híinor bodol loibolla bóliyaré añárar báindor torfóttun kucíc mehénnot gorér. Toi hás gorí arekkán request goríyum, ziín añárar koumor bútore oinno oinno party ókkol, oinno oinno gurufór báiyain ókkol asé, bekkúne de asé ettefak óiyaré, zendilla niki ARSA r torfóttun mehénnot kucíc gorér, héndilla onora kucíc gorí zaiba buli acá gorí. Oinno oinno partyr báiyaindóre de asé, ziín Rohingya koumor ARSA r báiyain asé, tarár torfóttun din bodin dawot ókkol, din bodin de asé Kuran edde hádisor boyan ókkol gorí gorí aró de asé dawot der. Añára acá gorí Kuran hádisor boyan húniyaré de asé bekkún ektelafore de asé Allar sairé mithai diyaré, bái bái boniyaré nizor wotonolla mehénnot goríbo buli acá gorí. Toi onora zodi ettefak ói no farodde óileyó ektelafór zoriya onora ze zinti faro híntun de asé Arkanor zobinor zibá ducmon, mozlum Rohingya koumor zibá ducmon, híbare de asé hótom goríbolla Arkanor zobinor mazé de asé nistó nobud gorí felaibolla kucíc goríba. Toi hás gorí de asé ziín niki ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé kaim asé, fura 40 lak Rohingya koumor hókolla bóliyaré Arkanor zobinor bútore ziín asé, hítaralla bóliyaré bekkúne de asé kafer ókkolor mukabelattún zita raké fán Allar hañsé dua goríyum. Toi aró de asé kessú manúic ókkol Bangladecóttun Rohingya koum edde Bangladecór estániyo manúic ókkol mili baade de asé Malaysia de Thailand aibolla kucíc goijjé de, héndilla manúic ókkolor de asé beca beci moot óiye hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé 273 zonor mazé de asé cúde no zon foijjonto manúic basi asé. Toi ze manúiccín baccé de asé, héçe de asé kessú Bangladecór estániyo báiyain ó bóinain ó dui ekzon basi asé, héen hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé ze manúiccínor mazé de asé 1400-or uore de asé Rohingya koum asé, ar 20-50 zon foijjonto de asé Bangladecór estániyo manúic asé, héen hoiyére de asé ziín niki Bangladecór sorkar asé, tarár torfóttun hoiyére aiyédde dahá zar. Toi hás gorí ziín niki Rohingya koum ar Bangladecór estániyo manúic ókkol, onora Malaysia, Indonesia, Thailand aibálla kucíc goródde ziín asó, onora zendilla asan, zendilla cúbida mone gorór, héndilla cúbida no, onora faródde óile rasta híba bái, onora faródde óile no aibá buli acá gorí. Fottí zone de asé, fottí zonor bái boinindóre, fottí zone de asé, fottí zone egana gucíre de asé zanai diyum. Toi hás gorí de asé din bodin Rohingya koum ziín aiyédde asé, taráre onuród goríyum, onora Malaysia no aibá buli. Toi hás gorí de asé Allah pake Rohingya koumor bútore zedún niki sóiyi sóiyi gorí ham gorédde, Arkanor zobinolla mehénnot gorédde asé, taráre de asé ducmon ókkolor mukabelattún, zalem ókkolor mukabelattún zitai raká fán buli aró bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Toi aró Bangladecór zobinor mazé hókkani robbani ulamaye keram edde mastor ar awam báiyain miliyaré beca beci de asé Rohingya koumoré buzáibolla buliyaré, Rohingya koumor maa boinain beca beci beporda ói zargói de híinoré de asé rukíbolla buliyaré kucíc mehénnot gorér. Añára acá gorí fottí zone de asé fottí zonor bóinaindóre, bouaindóre, maa boinaindóre de asé izzotor sáñte, pordar sáñte rakíbolla buliyaré kucíc goríbo buli acá gorí. Allah pake de asé fura Rohingya koumor maa boinaindóre izzotor sáñte, pordar sáñte tái faribólla buliyaré toufik nosib gorók. Toi Allah pake añáre yó onoráre yó fottí zonore nizor hókolla, nizor azadilla mehénnot kucíc gorí faribólla de asé Allah toufik nosib gorók. Toi añára toile dur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.